Ali akadongan Lasaroka pajupak kita musai di pertangyangan palabok roka di channel YouTube YKD ngamar kata batak tuba. Dorakso tajaha dopesi pakusoro nerohata di tikion jumulo mahita martangiang. Ali di bata amanami di bagasan Yesus Kristus Tuhan nami. Tumudo kami nuaing marhite-hite YouTube lako manangihon hatam nabadiai alani postoro hanami ale tuha parsahalam perbadiamu kami marhite toddin asatama kami marsaor do atam nabadiai asiro kami ale Tuhan narodo kami sian ragam ni akka latar belakang ragam ni akka ulaw sadarion alani padipos male Tuhan hajong-jongan nami di tonga-tonga ni parsaoran nami dia depanmu. Mauliate madigo di bagasan anak ni Yesus Kristus sila bertahan. Amin. Dihamuna ali akadongan ia si pakusor-kusoron ni rohata dibuat siap buku wasiat kekal na marodolan mamarita kon asa tu kasih tongan. Na di enet sian 2 Korintus 4 ayat 1 Jalan nagari ojahan ni sipakusor-kusorota imana sian ayat 2 nama dok kutula ko kami do akka nabuni akka sihaila honoton hasit tonganido hupapapar kami pakubasiun ni Apostel Paulus dada ulaon nanyang-nyang alana nani hubasan nape dang na mura-mura manang nanyang-nyang alana na magbaritahon Kristus do ibana itonga-tonga ni nulu di Portilion ay terus do ibana di paadupon tu parmaraan odam-odam dohot kamatian parmaraan dohot odam-odam dada kolan sian Portilion alay do nang sian jolma sian alo do sian akka hahaan ginape alay nakpesongoni dang macadi ibana mamaritahon Kristus tung argado di ibana pagkubasion do pamaritahon barita naudi di ibana suat do haporsyaon ia hamatean tung margogo do di bagasan dirina pahin ngudu na margogo di bagasan tung macay bongak do perdalanan ni ngulu ni Apostel Paulus dapotan hagugo siat di batado dihilala ibana ganu ditidus dina juk pikiran di gosa-gosa jala di opas dia jari manang jagai di batado ibana asa unang terhapit unang juk rohana unang hapuluan pakilalaanna jala totong mengudu ngaingote midu do akka parhubas di porlak ni Tuhani ola ni nabinoto tudus tu perdalan ni ngulu ni Apostel Pauluson nekadekat alay terus tu mardalan tu matangis aredak sumurut nuru alay dang tarimas jala semaradan dibubani akka si pikiran alay ho marlas ni roka tukonosan alay dang matsohot makubasi pangujunan di bagasan ulaon dot pangula haulion na marpargue di naniulana so mangargaho perjadina manang prosesnya di bawani akka buban itongani nguluang dada holan makalo mo pargue idaw na sida parbuit na denggan idaw nauli idaw nabuhi nilundu alay pakubasyon ima perdalan do perjadina dada di hasil na pangula ima perdalatot di manang pejiara di bagasan ulang pangula ikut mangulahon pakubasyon so pola mangyahi hasil na pertudi ilehot debatado hagugo tugalu panguda
na mamaritaw kasitongan di Huria nang diulaw hari-hari. So ni majolo pertanyaan atas sa dayon nang lupa kamu aka dengan like, subscribe, jala sagion tu aka dongan ng asin Jose. Margitay dunga parsidohot tanguna patol hasod barita na uli rap dohot di kabi nasay ulah dahil. Saya di pasu-pasu Tuhan tamah kita sa dunia. Bagaimana? Sahabat, mari dukung pelayanan dan pekabaran Injil melalui YKB dengan membagikan link acara ini kepada sebanyak mungkin orang. Dukungan juga dapat saudara lakukan dengan mentransfer dukungan finansial ke rekening BCA ke nomor 450 305 2990 450 305 2990 atas nama Yayasan Komunikasi Bersama.